Di ka. Long time no see. 1 year ago. Dali. Di ka na. Pakita mo yung ano mo. Buntot mo. Oh, di ka. Buka na. Oh. Oh. Tak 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 tak. Oh. Ah. Dali. Di ka. Di ka. Nalulok yung pads eh. Nadala ka pagkain. Sige, kunin mo. Ah. Sige na. Kalakad-lakad lang. Pag bumukha nga yan, ang ganda. Oo, dalawa yan eh. Ay, kung kaya yan, saan yung asawa niya? Andiyan na siguro yung... Halika na. Dali. Oh. Oh. Ayaw eh. Oh. Sige na. Ayun oh. Inuuto mo ako ah. Hindi po kasi tayo, pero kung